Тынгылагъыз, сыйлы багъалы джамагъат, айтайым мен, анам айта эди. 43-й годда, 2 ноябрда, ма былайда аэродромгъа джыйдыла бир кечеге. Элтиб Джёгетей аягъында, алай айта эди, анам джазыкъ, джандетли болсун, 40 вагон сакълаб тура эди, скотовозла. Элтиб алагъа миндирдиле, деди. Алайгъа мен продукция ташыб тургъанма. Ма алайдан акъыртын, акъыртын, почти айны ёлгенлени атыб, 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 не къыйынлыкъ кёргюзтдюле деб, ачлыкъ, джалангачлыкъ, зорлукъ, бизге кёргюзтмеген къыйынлыкъ къалмагъанды деб, эки кёз бла тенг джылай эди анам. Атам къазауатда эди. Атамы 37-й годда алыб кетген элле, мирное время призывать этген элле, 4 джыл служба этиб, андан сора къазауат башланыб къалды. 4 джыл да къазауатда, и передовой линияда этген ючюн къралны ещё восстанавливать. Рабсила керек болгъанда иймегенле, дагъыда 5 джылны. Ма былайда фронтовик айтхан эди. Дагъыда 13 джыл берген мени атам. Анда, Средняя Азияда юч джашы бла эки къызы бар эди, тёрт сабийи ёлюб къалгъан атамы. Анда, биринчи хозяйкасы. Биз ючюнчюсюнденбиз. Тёрт джаш бла юч къыз эдик биз. Аны айтханым, уллу къыйынлыкъ кёргюзтгенле, Средняя Азиягъа элтиб, айны бардыкъ, джолда ёлгенлени атыб, атыб бардыла. Элтиб, 40 точкагъа барыбызны да бир джерге атмай, атдыла, элтиб тюз къумгъа, аш-суу джокъ, комендантский часны салдыла. Адам ашаучуланы алыб келгенле деб, анда алагъа да алай айтыб, ала да джанлары чыгъыб, бош хапарны ийиб, уллу зорлукъ этиб, в общем, 15 джылны къыйынлыкъ келиб, анда турду, Средняя Азияда. Турдукъ биз. 43-й годда мен ол кёчгенликни юсюнде 2 ноябрда къарадым да, кёзлеримден джыламукъ келе эди ма былай. Кеси аллынан тыялмай. Асыры зорлукъ этгенден. Ол чудо командирле, шуланы айтама, в положение сабийлери бла атыб, атыб бара эдиле, даже болушмай, ма алай этиб. Аны айтханым, аллай къыйынлыкъ кёргюзтгенле, биринчи къыйынлыкъ бизге кёргюзтгенле, аллай бир 15 джылны турдукъ. Аны айтханым, ма бюгюн, неме кюнде, фашистле бла къазауат этиб, бизни джигитлени юсюнден хорлам кюню. Хорлам кюнде Аллах аланы джандетли этсин. Сауларыбызгъа Аллах насыб берсин. Аллай геройларыбызны Аллах, каждый второй герой бизде бар да, Сталин алай айтхан. Переселенцев на передовую линию, ёлселе ёлюрселе, ёлмеселе къалла, салыгъыз деб аллай приказ берген. Передовой линияда воевать этгенле, мени атам передовой линияда этген, керти кючлю командири аллай письмола джазыб тургъан, генерал Будённый, Северо-Кавказский округ фронту бла командовать этген. Аллай благодарный письмола джазыб: «Спасибо этим родителям, что так воспитали, без моего приказа воюет, раненым оказывает помощь, всем помогает. Такого героя, что воспитали. Без меня, без моего приказа и воюет, и раненым пока оказывает помощь», деб, 22 раненых бойцов, в числе генерала, комиссара, всех немцев истребил, оказал санитарную помощь, укрыл в безопасном месте, за отвагу берген, дагъыда слава берген, и отпускагъа ийгенле мени атамы 12 кюннге. Келсе бери, 44-й год уже, 43-й годну артында биз кёчюб, сора Тюрклю Алийге тюбеген. Тюрклени кёчюрмеген, Богатырёв Тюрклю Алий. Хозяйкасы Богатырланы. Азрет Алий деген. Семьянг кёчген, къарачай миллетни кёчюргенле, былайда кетмесенг, сени да ёлтюрлюкле, атам сауутлары бла неме этиб, ол Тюрклю Алий болушуб, ары 3 кюн тургъанла, Нарсанагъа ары поездге элтиб, болушуб, алайгъа миниб, Средняя Азиягъа кетиб, атам анда барса, сабийлери да ёлюб, къуру неме, кёб адам къырылыб, алагъа да болушуб, анда къазауатдача неме этиб, дагъыда 12 кюн туруб, дагъыда ызына кетгенди отпускадан сора барыб. Къалайда эди Къазахстанда элигизни аты? Свердловский район. Къазахстанмыды, Къыргъызстанмыды? Къазахстан. Къазахстанда. Жамбылская область. Будённовкада. Будённовка. Будённовка, ол Къыргъызияда да барды. Ну, мен анда джазылыб турама. Жамбылская область. Жамбылская область, село Будённовка дейди. Анам туура свеклозаводну къатында. Алай, сахарный завод где-то 5 километр, 6 километр бар дейди. Аны айтханым, Алай болуп, атам 13 джыл туруп келди бери, андан Средний Азиядан ары ийген тамадасы, уже 13 джыл тургъандан сора, уже анда да кесек туруп, бери кёчюп келгенле. Ол военныйлени къазауат этген биринчи ашыргъан Хрущёв Никита ол. Келсе, мында грузинле, Карачаевск глухой этип тургъанла. Акъ-Къаланы да дегенле была, грузинле алып тургъанла. Атам родной юйюн сатып алгъан. Атам, Аллах хыйлыкъ салгъан. 1500 неме этип, ала бир джанында тегейлиле, бир джанында грузинле джашап, ала келип, кесини юйюне кирирге мадар болмай, башха джерчикге, былай бош этигиз деп, зорлукъ этерге боллукъ тюлдю деп, этсегиз, тутхан этербиз. Аллах приказ берген. Ариу айтып, анам да, атам да кесибизни юйюбюзню сатып алып, алай ма ол юйде турама мен. 31-го года юй атамы. Аллах, Аллах. Аны айтам, Аллах хыйлыкъ салгъанла къарачай миллетге. Зорлукъ этгенле. Биз самый великий, неме, нация боллукъ, къарачай миллет. Аллах насып берсин. Мен неме этмейме, кёп къыйынлыкъ кёргюзгенле. Анам алай эди. 14, 15 джылны ичинде къаныбыз бузулгъан. Къыргъызла, къазакъла, эр киши табылмай, къамчы бла бригадир Чюнгюдюрге сюре эди, тюйюп, дейди, тиширыуланы, къуру тиширыуланы. Мамукъгъа сюре эдиле деп, ма алай джылай, аш-суу джокъ, неме джокъ, ма алай ёлюп, ёлюп, алай-алай уллу издеваться этгенле деп, хапар айта эди бригадир, къазакъ бригадир. Атны юсюнде къамчы бла тюйюп, алай сюрюп тургъан. Сора бир кючлю, мени атамы келини болгъанды да, ол да динча олтуруп, чыгъып, Шамшат деп, къазакъны къамчысын бери тартып, тюшюп, тюбюне салып, тюйген этгенле. Тюйюп, аллай издеваться этгенле. Ол кючлю болгъан такъала Шамшат деп, эшитгенсиз да? Айтылып тургъан. Ол алай этип, неме этгенди, андан сора къойгъан тюйгенни. Аны айтхан, аллай издеваться этгенле. Сюйген тиширыуларын алып, зорлукъ бла, ариу къызланы, аллай горянкаланы алып, къазакъла, узбекле, къыргъызла, ма алай не сюе этип, аллай къыйынлыкъ салып, эр киши болмай. Потом эр кишиле къазауатдан келип, андан ссылкадан келип, андан сора неме этгенле. Ансы ма аллай издеваться этип тура, тюрьмеден да хуже джерге салып, ма аллай комендантский час отмечать этдирип, алай 14, 15 джылны издеваться этип тургъанла. Келдик бери ызыбызгъа, Хрущёв Никита бизни ызыбызгъа кёчюрдю. Сау болсун, джандетли болсун, керти иги адам. Ол болмаса, рабство турлукъ эдик биз. Бизни келтирлик да тюл элле бери, Байдымат. Анда Нурсолтан кетмегиз деп, ол къазакълы бизни ерге да излемегенди. Анам да айта, атам да телевизорда кёргюзте эди. Рабсила керекди да алагъа, биз кючлю ишлегенбиз, акъыллы, аланы да джашаугъа биз юретгенбиз, дей. Анам да, атам да айта элле. Къакъ эте билмей, шуур эте билмей, ма алай мыллыкланы, ёлген немелени ашай элле, дей. Атны, къойну, Аллах сен керек, алай. Джашаугъа бизникиле юретген, ерге излемей, къартла осуят этгенле. Не этерге эсегиз да, кесибизни джуртубузгъа кёчюрюгюз, сууну ичип, ташны джалап турлукъ эсек былайдан, деп, осуят этгенле да, кёчген, Никита кёчюрген джашла да къайтханла къазауатдан, ол тири джашла да Хрущёвгъа айтып, ызыбызгъа кёчюрюп, вагон бла алып келгенле. Бери ма 3 майда. 57-й год. Алайды да? Сен да ол 50... Мен да анамы къойнунда келгенме, джыл болуп. О, джыл болуп, Къазахстандан. Аллах хыйырлы салалла. Мен ёлемча алай, алай эте. Андан келеди, ачдан ёле, аш джокъ, ма алай келгенбиз деп. Аллах хыйырлы салалла, Байдымат. А энди къаны бузулмай, къалай къаллыкъды? Сен элтип, къумгъа, ама танымагъан джерге элтип къуяйым да, любой адам, любой нацияны. Ол алайда танымагъан джеринде джунчумай къаллыкъ тюл. Алайды, алайды. Анда сени синтепоннга къуралгъан сабийле бир тюрлю болгъанла, дейди. Агрессивный, страх болгъанды да, геноцид болгъан. Вот аны бла бизни къаныбыз бузулгъан. Ансы кёчмесек, сам биз кёчмеген миллетни кёрмеймисе, керпеслеге айланнган, черкеси, тегейи да, абазасы да. Бары да кёчмегенди. А биз кюлген адам джокъ, бир бары траурный болуб тур. Кёремисе? Аллах игилик салгъан. Аллах Сталинни да, Гитлерни да, Бериясын да, Сусловну да Аллах джаханнем этди. Чыгъармыз. Бизни кёчюргенлерин да, Бериясын, башында. Ма Аллах игилик кёргенбиз, Байдымат.